Takulandirani pa tiyankhuleni Ambuye lero lolemba pa 5 May. Mawu amene tiwerenga lero achokera mu buku la ntchito za atumwi. Tili pa mutu 6 kuyambira ndime 8 mpaka na 15. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Jesse Mapoko kuchokera ku Christ the King Mtawira Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Tikuwerenga uthenga wabwino wa Yohane mutu 6 kuyambira ndime 22 mpaka na 29. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Eugenio Koki achipani cha Montfort Missionaries kuchokera ku St. Louis Montfort Balaka Parish mu Diocese ya Mangochi. Mawu oyamba. Anthu aja adalephera kumgonjetsa Stefano chifukwa iye ankalankhula ndi nzeru zochokera kwa Mzimu Woyera. Mawu a m'buku la ntchito za atumwi. Stefano adali munthu amene Mulungu adamkomera mtima kwambiri nadzaza ndi mphamvu, kotero kuti ankachita zizindikiro zozizwitsa pakati pa anthu. Koma kudabwera anthu ena aku Kirene ndi aku Alexandria, aku nyumba ya mapemphero yotchedwa nyumba ya mapemphero ya opatsidwa ufulu. Iwowa pamodzi ndi ena aku Siriya ndi aku Asiya adayamba kutsutsana ndi Stefano, koma adalephera kumugonjetsa chifukwa iye ankalankhula ndi nzeru zochokera kwa Mzimu Woyera. Tsono iwo adapanga upo ndi anthu ena kuti azinena kuti, tidamumva kunyoza mwachipongwe Mose ndi Mulungu yemwe. Motero adawutsa mitima ya anthu, ya akuluakulu awo ndiponso ya aphunzitsi amalamulo. Iwowa adamkhamukira Stefano namugwira nkupita naye ku bungwe lalikulu la Ayuda. Adayimiritsa mboni zonama. Izozo zidati, munthu uyu amangokhalira kulankhula mawu onyoza nyumba ya Mulungu ndiponso malamulo a Mose. Tidamumva iyeyu akunena kuti Yesu wa ku Nazareti uja zawononga malo ano, ndipo azasintha miyambo imene Mose adatipatsa. Ndipo onse amene adali m'bungwemo adampenyetsetsa Stefanoyo. Naona kuti nkhope yake inali ngati nkhope ya angelo. Mawu a Ambuye. Thokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu muthenga wabwino monga adalembera Yohane Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Yohane mutu 6 ndime 22 mpaka na 29. Mmawa mwake khamu la anthu limene lidatsalira kutsidya lija la nyanja lidadziwa kuti chombo chinalipo chimodzi chokha. Anthuwo adadziwanso kuti Yesu sadalowe mchombomo pamodzi ndi ophunzira ake, koma kuti ophunzira akewo anali atapita okha. Komabe zombo zina zochokera ku Tiberiyasi zidafika pafupi ndi malo amene anthu aja adadyera chakudya Ambuye atayamika Mulungu. Khamu lija lidaona kuti Yesu kulibe, ophunzira omwe kulibenso. Tsono anthu onsewo adalowa mzombo zija napita ku Kapernao kunka nafunafuna Yesu. Pamene anthu aja adampeza Yesu kutsidya kwa nyanja, adamufunsa kuti, aphunzitsi, mudafika liti kuno?
Yesu adati, kunena zoona, ino mukundifuna osati chifukwa mudazimvetsa zizindikiro zozizwitsa zija, ayi, koma chifukwa mudadya chakudya chija mpaka kukhuta. Musamagwira ntchito kuti mungopeza chakudya chimene chimawonongeka, koma muzigwira ntchito kuti mupeze chakudya chokhalitsa chimene chili cha moyo wosatha. Mwana wa munthu ndiye adzakupatsani chakudyachi, pakuti Mulungu Atate adamuvomereza motsimikiza. Pamenepo anthu aja adayamba kufunsana kuti, titani itu tsono kuti titsate bwino zimene Mulungu afuna? Yesu adawayankha kuti, chimene Mulungu afuna kuti muchite nchakuti mundikhulupirire ineyo amene Mulungu adandituma. Ndi mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu, Ambuye Yesu Kristu. Abale okondeka, tamvatu mawu a Mulungu atsiku la lero. Muntchito za atumwi tikuyamba kumva za mnyamata wina uja dzina lake Stefano. Stefano mwina anadziwa Yesu, mwina anali ophunzira wake, sitikudziwa. Koma chimene tikudziwa nchakuti wagwidwa ndi mphamvu ya Mzimu Woyera, ndipo Yesu anali naye. Kotero kuti moyo wake ukuoneka ngati moyo womwe wa Yesu Kristu. Anayamba kulalika, kuphunzitsa za Yesu mpulumutsi, mpaka na anthu ena kumadabwa. Nabwera kumafunsa kuti inu mukunena chiyani apo? Kunali tu pachiyambi, mazunzo aja asanayambike, azayambika ndi Stefano yomweyo. Kuti inu mukunena chiyani apa? Mukuti Yesu auka. Tikudziwa kuti Ayuda aja anakaniratu kuti Yesu adauka. Na manena bodza lija loti anabwera kuzaba mtembo wake. Koma iye adadzazidwa adi ndi Mzimu Woyera na amalalika. Mukawerenge bwino chapter imeneyi, mukaona mbiri imene Stefano mapereka, mbiri ya fuko la Israeli. Funa kunena kuti mbiri imene yoyo Mulungu ananena kuti akonzekeretu inuyo kulandira Mesiya uja, koma inuyo ndi makolo anu omwe simunamlandire, simunamvere. Olo mawu a profeti simunawamvere mpaka lero. Amene anabwera kudzakupulumutsani inu mwamupha. Mwapha Yesu wopatsa moyo. Anthu anapya mtima. Namtenga Stefano uja. Chikanali kukokera anthu ndi zodabwitsa zake zimene amachita, kumatamangitsa mizimu, kumachiritsa anthu. Zizindikiro za chipulumutso. Namgwira. Nayamba kumuchitira mlandu. Mlandu ufanafana ndi mlandu uja wa Yesu, wokuza tempile, wokuza malamulo, kuti mukutsutsa malamulo, inu mufuna kuononga tempile. Mawu omweyo amene namtengera kwa Yesu kuti aphedwe. Na Yesu Stefano adzaphedwa. Mlandu wake uti womweyo. Kuona kuti moyo wake wa Stefano ufanafana ndi moyo wa Yesu. Chitsanzo kwa ife tonse lero kuti taonani Stefano uja. Inenso sindingati kukhala ngati iyeyo, kukhala ngati mboni yona ya Yesu Kristu ndi mawu anga ndi moyo wanga. Sindizafika kupereka moyo wanga mpaka na kuphedwa, koma ndingati kulalika za Yesu, kunena za Yesu, kuphunzitsa za Yesu. Ndiyeno anthu anapya nawo mtima.
Uthenga wabwino. Yohane Mpostoli akunena pano za Ukaristia. Anthu anadya, Yesu anachulukitsa mikate ija, nkudya nkukhuta. Amasata Yesu kumati Mesiya uja ndi ameneyo, kutsata chakudya cha dziko lapansi, chakudya cha moyo uno. Iwo anadya, anakhuta, anafunafuna Yesu, osati kuti apeze mawu ena, koma popeza kuti anakhuta. Ndi Yesu sabisa. Payamba yetu kuti Yesu munafika liti kuno? Pachati kudziwa kuti Yesu anawoloka nyanja atayenda pamwamba pamadzi. Anawoloka nyanja atayenda pamwamba pamadzi. Anampeza. Munafika liti kuno? Anthu kumadabwa. Inde inu mukundifuna chifukwa chokuti mwakhuta. Ndiye lero ndikuwuzani kuti musamagwira ntchito kuti mungopeza chakudya chimene chimawonongeka, koma muzigwira ntchito kuti mupeze chakudya chokhalitsa chimene chili cha moyo wosatha. Mwana wa munthu ndiye adzakupatsani chakudya chimenechi, pakuti Mulungu Atate adamuvomereza motsimikizika. Ata abale mukuona Yesu pamenepa afuna kusintha tsopano nkhani za chakudya cha thupi moyo wathu wa dziko lapansi ku chakudya cha mzimu. Chakudya cha mzimu. Ndiye machidule akunena apa Yohane mukuthenga wake zimene Yesu azanenabe mtsogolo mawa nkucha ntondo tizawerenganso mawa amenewa. Chakudya chopatsa moyo. Chakudya chopatsa moyo. Anthu aja sakumvetsabe koma kufunsabe funso lofunika koposa. Mukuti tipeze chakudya chopatsa moyo. Moyo wosatha. Titani tutsono kuti titsate bwino zimene Mulungu afuna. Titani ndi funso labwino. Apa kuyamba kuonetsa mtima wofunitsitsa kusintha chakudya cha thupi kumapeza chakudya cha mzimu. Anthu ayambe kudyetsa thupi lawo komanso makamaka mzimu wawo. Yesu akwawuza poyera ndipo adzanena poyera kuti chani? Ati chimene Mulungu akufuna kuti muchite nchakuti mundikhulupirire ineyo. Chakudya chopatsa moyo, mukhulupirire ineyo. Chakudya chotsika kuchokera kumwamba, ineyo amene Mulungu wandituma. Apa kunena kale za incarnation, kuti Mulungu anadzakhala munthu. Mwa Maria Virgo anabadwa pakati pathu. Chimene mwenera kuchita nchakuti mukhulupirire ineyo. Bale kondeka mawu a Mulungu ndi amenewa. Ngati Stefano anakhala ndi mphamvu mpaka nakupereka moyo wake, nchifukwa chokuti iye adagwira Yesu wathunthu kukhala moyo wake. Stefano anagwira Yesu. Nanga ifeyo, nanga inuyo, nanga ineyo. Kodi Yesu wasandukadi chakudya changa? Kodi mzimu wanga nimaudyetsa ndi chakudya chopatsa moyo? Ndikuti Yesu chikhulupiriro mwa Ambuye athu Yesu Khristu. Kodi nimapemphera nthawi ndi nthawi kuti ndidyetse moyo wanga wa mzimu? Titani tutsono kuti titsate bwino zimene Mulungu afuna. Titani yankho khulupirira. Chikhulupiriro chathu chisafoke ayi, mukhulupirire Yesu Khristu mpulumutsi wathu. Mu dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.